Shalom, mejuah-juah kekelengen Tuhan. Rikut ras salam ate tedeh erkiteken enggo ndekah kita la jumpa. Jumpa kita mulih bas kebaktin perpulungen jabu-jabunta. Jadi, sope lenga si urati Kata Dibata, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur i bas keleng atendu, Tuhan, enggo pasu-pasundu, kawalindu kegeluhen kami. Berekenndu kejuahen, kejuah-juahen ras kesehatan man kami pe. Bage pe ertoto kami tetap nandangi perpulungenndu kerina, terkhusus si ngikuti kebaktin perpulungen jabu-jabu wari enda. Kam ka si masu-masu ia, si njaga ia tetap ras jabuna kerina gelah tetap mejuah-juah. Dage Bapa, i bas paksa enda pe ate kami orati kami katandu. Kam dage si masu-masu kami, gelah katandu e banci iantusi kami, turah i bas pusuh kami, erbuah i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Gelah min katandu saja jadi kelemen kami i bas kami dalani kegeluhen kami. I bas Yesus kami ertoto ras ikataken kami bujur. Amin. Kata Dibata si jadi oratenta i bas kebaktin perpulungen jabu-jabunta enda ibuat i bas 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh 24. Bagenda nina katana, "Ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata, kai pe ujilah lebe. Cikap si mehuli, silahken kerina si jahat. Dibata si mereken kemalemen ate man bandu, erbanca kam badia i bas kai pe, janah Ia si engkawali kam, kesahndu, tendindu ras kulandu bersih i bas kesalahen nari asum kerehen Tuhanta Jesus Kristus pagi. Dibata si ndilo kam e setia kap, janah Ia si erbanca maka si enda banci jadi." Jadi, ogenta enda e mekapken surat Paulus man perpulungen i Tesalonika. Melala kal perpulungen i Tesalonika ngenanami kiniseran, termasuk salah sada i bas kalak Jahudi nari, terkhusus tentang kerehen Dibata mulihken. Jadi, lit ka deba perpulungen enggo salah kaprah ia, reh denga pagi Dibata ndai maba keselamaten, atena ia kem saja. Lanai ka ia erban kai pe, nimai saja enca ia. E makana ibereken Paulus suratna, kirimna suratna, janah i bas ayat si peremena, i bas ogenta enda ayat 19, mis kal ituriken Paulus maka nina, "Ola ambati pendahin Kesah Si Badia." Ola ambati pendahin Kesah Si Badia, nina. Enda me bagin pendungi, ntah pedah si pepudi, ntah pe salam penutup i bas surat 1 Tesalonika enda. Jadi, engkai maka ikataken Paulus bage? Adi sioge kari i bas pasal 1, maka nina Paulus man perpulungen i Tesalonika, "Sebab Berita Si Meriah e ibaba kami nai bandu, labo saja alu kata, tapi pe alu kuasa ras Kesah Si Badia." Jadi Berita Si Meriah si ipeseh Paulus enda la terjeng kata, tapi alu kuasa ras Kesah Si Badia. I bas ayat 6 nina, "Ialokenndu Berita Si Meriah alu keriahen si rehna i bas Kesah Si Badia nari." Janah perpulungen i Tesalonika pe alokenna ka alu keriahen si rehna i bas Kesah Si Badia nari. Berarti, kerina berhubungen dengan Kesah Si Badia. Peseh kata e pe alu Kesah Si Badia, perpulungen Tesalonika ngalokenca alu meriah ukur pe erkiteken Kesah Si Badia ka. E me si erbanca nina i bas ayat 9 ikatakenna, e me erbanca maka ngasup ia nadingken sembah-sembahenna guna sembah-sembahenna man dibata si deban janah ndahi Dibata. Mbar beritana kerna si enda, adi bas ayat 8 ikatakenna, "Tapi berita kerna kam erkiniteken man Dibata e enggo mbar ku japa pe," nina. Ngasup ia nadingken sembah-sembahenna janah memutuskan untuk ngikut Dibata. Enda pe da kam pilihen kam kap ndai. Tetap bas sembah-sembahenna ndai, ntah kin pe ndahi Dibata. Tapi erkiteken Kesah Si Badia ndai, ngasup perpulungen i Tesalonika ndai, ndahi Dibata, milih Dibata. E maka, i bas ayat 20, ipetangkasna ka deba nari. Nina bagenda, "Ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata." Ula anggap enteng nina. Ula main-mainken kata Dibata si enggo aloken kita, si enggo begi kita, e bage maksudna. La banci kata Dibata enda sendah bagi ukurta, cocok kal siakap bas banta, payo ateta. Pagi la siakap cocok, la ka siakap pas bage. La banci. Tapi adi enggo bas kita, enggo Kesah Si Badia ndai, memenangken kita guna ngaloken Berita Si Meriah e, harusna kita lalap berjuang. Uga min makana Kata Dibata e tetap lit i bas pusuhta, bas kerina dampar, baik si terjadi pe enggo melala i je perbeben kiniseran, ntah pe enggo melala je pengajaren sesat, tetap min ula ambati, tetap min e berkobar i bas pusuhta ndai, kerna pendahin Kesah Si Badia ndai. Ayat 21, kai pe ujilah lebe. Cikep si mehuli, silahken kerina si jahat. Enda me si jadi temata. Aku adi kuinget ujilah lebe nina, mis kuinget kuan-kuan kalak Karo kerna kalak Perangin-angin enda. Nina kalak Perangin-angin enda, me gai, enggo naruhen manukndu e nina, la ate adi la ujina lebe nina, e maka kidilna lebe nina. E maka i bas jari-jari enda, katakenna Perangin-angin si enda. Sebab kidilna lebe nina. Ngatakenca uga, pengujian enda kita mencari kebenaran, faktana, payo nge bage ntah lang. Ntah kin enda terjang cakap saja, bage ntah labo payo. Tapi darami kebenarenna, e maka ujilah nina, kai pe ujilah lebe. Payo nge, benar nge ntah lang. Ula kin belgak saja, aloken saja mis bage. Apalagi ka bicara lit cakap nge kin, nina nande si anu ah, nina, kam me kin pet kal kam ngerana, nina, mis naik tensita. Engkai maka bage nina, si bage, si bage, si bage, si bage, ninta ka, uji lebe. Payo nge rana ntah lang, ntah labo lit pesan nande si anu pe bage. E maka perlu kal pengujian. Banci mencari kebenaran, janah pe banci memulihken hubungan, banci pe erbanca tetap pengertinta, janah pe mpetetap ukurta. E maka perlu kal hal uji enda. Si peduaken i bas ayat 21 enda nina, "Cikeplah si mehuli." Cikeplah. Jadi tagangi. Cikep nina teguh. Cikep teguh ya nina. Jadi aku pe kuinget kal rusur lit pedah nande, bicara mbarenda ku ja pe kami kos mbarenda lawes kuliah bage mis kal katakenna, ula kuit barang kalak, meseksek mindo. Jadi enda jadi pegangen, jadi cikepen. Ku ja pe aku lawes bage, mis kal kuinget, ula kuit barang kalak. Pangen pindo, adi la pang mindosa, ia gangken bage. Jadi cikep si mehuli nina enda, enda jadi patron kegeluhenta, jadi tolak ukur, jadi standar bage. Jadi enggo si cikep anda enda si mehuli e, maka enggo sieteh. Kai kin si mehuli e bage? Si mehuli e mekapken, adi sibaca kari bas ayat selanjutna, e mekapken si ngena ate Dibata. Kai kin si ngena ate Dibata? I bas pedah si pendungi enda pe enggo lit piga-piga turiken enda. Uga kita engkelengi kalak si deban, petetap ukur kalak si mbiar, nampati kalak si kote, nehken keleng ate man kalak si ipilih Dibata nina. Tetap ermeriah ukur, tetap ertoto. Enda me si ngena ate Dibata kerina. Jadi si mehuli kai si cikep, si ngena ate Dibata lah si cikep kerina. Janah pe nina, si terakhir, silahken kerina si jahat. Sebab adi enggo si ngena ate Tuhan, la banci si persada ras si jahat. Tuhan e la banci ersada ras si la mehuli. Jadi Tuhan e, adi kita ngikut Tuhan, berarti kita harus berusaha gelah kegeluhenta enda bagi si ngena ate Tuhan lalap. Jadi harus sitadingken si jahat enda me lawan daripada mencikep si mehuli ndai bage, silahken kerina si jahat e. Adi ngasup kita ngelakokenca enda kerina, e makana Dibata si mereken kemalemen ate man banta nina, erbanca kita badia i bas kai pe, janah Ia si engkawali kam, kesahndu, tendindu ras kulandu. Ia, kai kap nari kebiarenta e? Adi ngasup kita dalanken si ngena ate Dibata ndai, la si penimpet gegeh Kesah Si Badia ndai si enggo ialoken kita ndai, maka Dibata si engkawali kesahta, kulanta ras tendinta nina. Janah Ia Dibata si setia i bas padanNa. Maka tetapkenlah ukurta, maka tetaplah kita nagangi kata Dibata. Janah pe bahanta enda ikaitken ras TI, teknologi informasi, ulihna nina. Jadi teknologi informasi ras ulihna. Adi Paulus i bas masana ndai, ia erteknologi dari segi surat. Uga Paulus enda mpetetap ukur perpulungen i Tesalonika. Uga Paulus enda njawab penungkunen i Tesalonika. Uga Paulus enda mpeseh Berita Si Meriah man perpulungen i Tesalonika. Surat kap ndai, piga wari kap ndai bas dalan, adina kena udan ia banci lanai teroge pe, ntah banci kam salah alamat pe lanai seh. Kita gundari dipermudahkan dengan teknologi informasi. Enggo lit handphoneta, kerina kita gundari punya grup, punya Facebook, IG, kai WhatsApp, kai deba nari, Twitter, Telegram, Line, melala media si banci kita guna erberita si meriah. Seharusna nina akapndu me erteremna nge jelma ipasu-pasu, me erteremna nge jelma ngaloken pasu-pasu. Nah, e makana sigunaken teknologi enda jadi media mpeseh pasu-pasu. Uga carana kita mpeseh pasu-pasu, arah statusta, arah komunikasita, teleponta, bagenda akapndu masa-masa e, enggo sitedehen kita kerina ras perpulungenta, PA-nta pe, lanai banci jumpa, PJJ pe, gereja pe, erkelang-kelangken handphone enda nari nge kita banci, e pe, soraku nca begindu, kam la kubegi sorandu, ntah gua pe ayondu nonton aku, ntah erkai pe kam sangana. Tapi yang jelas me, informasi enda, teknologi enda, banci sipergunaken guna saling menguatkan. Bas grupta, uga kita banci tetap menyapa temanta. Mejuah-juah teman, tetap sehat ya. Pe temanta si banci pe me banci malem atena bage. Tapi banci kang media sosial enda pe sipergunaken, banci adina, e me kembali kang ke ku pilihen ndai me bage. Maka kita akapndu kai kin tujunta erhandphone enda. Tah, erjile-jile kah, ikut-ikuten kah, atau gelah banci nuduhken cungik kalak arah statusta, arah media sosialta. E maka perlu kang enda lebe sisungkuni kel kai fungsina man banta. Adi kin guna jadi si mehuli ndai, maka banci enda sipake kerina guna banci nuduhken kemuliaan Tuhan ras saling menguatken. Sitelpon temanta i bas masa si gundari, janah erban Zoom kita, gelah banci kita ras-ras bas PA Moria, PA Mamre, PA Permata, enda me banci sipergunaken enda ulihna mempermudahken kita. Tapi tetap enda harus siuji. Apalagi tengah-tengah situasi si bagenda me, adi lit berita, siuji lebe kebenarenna. Aku mbaru denga ka telpon orang tua i kuta, maka nina, lit kuta i Binjai nari, lit bagenda-bagenda, bagenda-bagenda nina informasina. Nah, jenari kin ndu ningku ka, lit si ngirimsa ku grup nina. Nah, jadi mereken was-was, bage, mereken was-was man keluarga. Jadi, uji lebe. Padahal informasi si kataken ndai labo lit bage, maka kita harus menguji. Janah pe, teknologi enda sijadikenlah jadi pasu-pasu man kalak si deban. Uga banci arah kerina statusta, arah kerina media sosialta enda banci jadi saluran berkat man kalak si deban. Adina i bas masa Paulus pe, i bas masa mesera, ia banci mberitaken Berita Si Meriah. Apalagi akapndu kita si enggo ipermudah dengan akses teknologi informasi enda, harusna ergiah-giahna ukurta kerina lako pembarken Kata Dibata. Ula sebarken kebencian, ula sebarken si la payau, ula sebarken hal-hal si banci peturah konflik, tapi sebarkenlah sukacita si erbanca kalak si ngogesa pe, kalak si begisa pe jadi kemalemen ate man bana. Tuhan si masu-masu dingen Tuhan si mpengasup kita i bas make teknologi enda, gelahna banci kita jadi ngawani perpulungen si mendukung tema GBKP tahun 2020 enda, nina e mekapken, meningkatkan kemampuan warga GBKP dalam mengelola informasi dan keterampilan dalam penggunaan teknologi informasi. Jadi, sipakailah enda pemere Dibata man banta kerina guna nampati kiniulin kegeluhenta, maka sipake kalah guna nuriken kerna kemuliaan Tuhan. Ujilah, janah cikeplah si mehuli. Tuhan si masu-masu kita, si pesikap ukurta ras kita ertoto. Bujur kataken kami i bas kataNdu, Tuhan. Enggo tambah pengertin kami, makana Paulus pe i bas jamanna si lenga canggih teknologina seh ia semangatna lako mberitaken Berita Si Meriah, bage pe nuriken si payo si benar man kalak si deban. Kami pe ate kami bas paksa enda, Tuhan, i ja i tengah-tengah jaman teknologi enda, ate kami tetap semangat bage pe berbagi kerna pasu-pasu Tuhan, janah banci ipergunaken kami teknologi enda guna memberkati, gelah semakin banyak orang yang diberkati arah teknologi enda. Tuhan si masu-masu, janah Tuhan si engkawali kerina perpulungenna, gelah ngasup make teknologi jadi pasu-pasu man kalak si deban. I bas Yesus kami ertoto ras ikataken kami bujur. Amin.